Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Ndikulandireninso lero, abale anga, Lachinayi la mlungu umenewu wa 30 pa nyengo ya pachaka, lero pa 31 October 2024, month end, pamene tikutsiriza tsopano mwezi umenewu wa October. Pang'ono ndi pang'ono tikusuntha, pang'ono ndi pang'ono tikutsendera kuti titsekere chaka cha mpingo komanso kuti tifike kumapeto a chaka chino cha 2024. Lero Mulungu ali nafenso ntchito. Lero Mulungu ali nafe mawu. Mawu athu oyamba tiwamva kuchokera mkalata ya Paulo Woyera yolembera Aefeso, Aefeso mutu wa 6, kuyambira ndime ya 10 kulekeza ndime ya 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Severiano Goliat kuchokera ku St Paul's Mchinji Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu athu amuthenga wabwino kuchokerabe m'buku limene lija la Luka, Luka mutu wa 13, kuyambira ndime ya 31 kulekeza 35. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gerard Malota kuchokera ku St Teresa Tsangano Parish mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Mawu a m'kalata ya Paulo Woyera kwa Aefeso. Potsiriza ndikuti, Dzilimbitseni mwa Ambuye, mwa mphamvu yawo yayikulu. Valani zida zonse zimene Mulungu akupatsani, kuti muthe kulimbika polimbana ndi ndale za Satana. Paja sitikulimbana ndi anthu chabetu ayi. Tikulimbana ndi maufumu, aulamuliro ndi mphamvu za dziko lino lapansi la mdima, ndiponso ndi mizimu yoyipa ya mumlengalenga. N'chifukwa chake valani zida zonse za Mulungu. Pamenepo mudzatha kulimbika, osagonja pa tsiku loyipa, ndipo mutatsiriza kulimbanaku, mudzayimabe kuti njii. Imirirani tsono, mutavala choona ngati lamba m'chiwuno mwanu. Valani chilungamo ngati chovala chachitsulo chotchinjiriza pachifuwa panu, ndipo changu chanu polalika uthenga wabwino wa mtendere chikhale ngati nsapato zanu. Nthawi zonse mukhale ndi chikhulupiriro ngati chishango chanu chokutetezani, chimene mudzatha kuzimitsira mivi yonse yoyaka moto wa Satana. Landirani chipulumutso ngati chisoti chanu, ndi mawu a Mulungu ngati lupanga limene Mzimu Woyera akupatsani. Chitani zonse mopemphera ndi kupempha chithandizo cha Mulungu nthawi zonse. Nthawi iliyonse muzipemphera motsogozedwa ndi Mzimu Woyera. N'chifukwa chake muchezere kupemphera mosalekeza, kupempherera anthu onse a Mulungu. Inenso muzindipempherera, kuti Mulungu ayike mawu m'kamwa mwanga pamene ndizilankhula, kuti ndidziwitse anthu chinsinsi cha uthenga wabwino molimba mtima. Ngakhale ndili womangidwa m'ndende, ndine mtumwi ndithu chifukwa cha uthenga wabwinowu. Mundipempherere tsono, kuti ndizilankhula molimba mtima za uthenga wabwinowu, monga ndiyenera kulankhulira. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Afarisi ena adadzauza Yesu kuti, muchokeko kuno, chifukwa Herode akufuna kukuphani. Yesu adati, pitani kayiuzeni nkhandweyo kuti ndikutulutsa mizimu yoyipa ndipo ndikuchiritsa anthu lero ndi mawa, nkuja ndi pamene nditsirize ntchito yanga. Komabe ndiyenera kupitirira ndi ulendo wanga lero ndi mawa ndi nkuja, pakuti mneneri sangafere kwina koma ku Yerusalemu. Iwe Yerusalemu, Yerusalemu, umapha aneneri nkuwaponya miyala anthu amene Mulungu amakutumizira. Nkangati ndakhala ndikufuna kusonkhanitsa anthu ako, monga momwe nkhuku imasonkhanitsira anapiye ake pansi pa mapiko ake, iwe nkumakana. Ndithu nyumba yanu yayikuluyi idzasanduka bwinja. Ndipo ndikunenetsa kuti simudzandionanso konse mpaka mudzati, ngodala amene ali kudza m'dzina la Ambuye. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero mawu athu ndi mawu amene akutilimbitsa mtima, akutilimbikitsa kuti osabwerera mbuyo pomenya nkhondo yabwino, osabwerera mbuyo pomenya nkhondo yabwino. Ambuye Yesu Khristu nthawi zonse amatipatsa chitsanzo chabwino chomenya nkhondo yabwino, amatipatsa chitsanzo chabwino chomenyera chilungamo. Ambuye Yesu Khristu pa moyo wawo, tikamaona m'mawu awo, samalola kuopsezedwa, samalola kugonja, samalola kubwerera mbuyo. Adali ndi cholinga chimene amafuna achichite, ndipo iwo amayang'ana maso awo patsogolo pa cholinga chimene amachifuna. His eyes were always fixed on his goal, on his final goal. Lero tikumva Afarisi amene akubwera kwa Yesu kudzamuwuza kuti chokaniko kuno, pitani kwina, chifukwa zimene muchitazi mfumu Herode ikufunafunani ndipo ikufuna ikupheni. Koma Ambuye Yesu Khristu mtima uli zii, akuwayankha molimba mtima, penanso mwakamwano pang'ono, kuti pitani mukamuuze Herodeyo, kayiuzeni nkhandweyo kuti ndilipo kuno, ndidakagwira ntchito lero mawa ndi mkucha, ndidakachiza odwala, ndikutulutsa mizimu yoyipa, ndipo ndili kuno, ine sindichoka mpaka nditagwira nkutsiriza ntchito yanga. Ambuye Yesu Khristu amadziwa kuti zinthu zimene amachita suti zimawakomera anthu onse. Amadziwa kuti zabwino zimene amachita kwa anthu ena zimaoneka ngati zinthu zoyipa, ndipo iwo amadziwa kuti zinthu zimenezi sizitha bwino, ndikuyenera kudzaphedwa. Nkona akunena muthenga wabwino muja kuti sindikuopa, ndikuyenera ndikafere ku Yerusalemu. Kodi ndi aneneri angati amene anaphedwa ku Yerusalemu? Ambuye Yesu Khristu amapitabe chitsogolo. Lero nafenso tikukhala mu nthawi yathu imene tikukumananso ndi zinthu zina zofanana ndi zimene Ambuye Yesu Khristu amakumana nazo. Tikukhala mu dziko pakati pa anthu amene sakonda chilungamo, anthu amene sakonda anzawo adzilandira zinthu zabwino, amafuna kuti zabwino zikhala zaokha, ndipo ngati pawo sipakudonda sangamenyere chilungamo cha anthu ena kuti anthuwo achoke m'mavuto mwawo. Ndipo timaona kuti anthu okonda chilungamo sakondedwa. Anthu okonda chilungamo amayesetsa ndithu kuti anthu awapondereze, anthu awapondeponde, awayike pansi, awakwirire, asatumphuke, asaonekerenso ayi. Nditi ndi zitsanzo zambiri titha kufotokoza za mboma, tikamawerenga mwina mbiri yathu yakuno ku Malawi komanso mbiri ya pa dziko lapansi, timaona kuti anthu omenyera ufulu anzawo, anthu ofuna kubweretsa pamalo ubwino wake, Anthu ake sakhalitsa, timatero kuti abwino samakhalitsa. Anthu ena achotsedwa ntchito, anthu ena alandidwa maudindo, anthu ena azunzidwa, anamiziridwa nkhani zoyipa, anthu ena angakhale kuphedwa kumene, kuti kodi iwowa afuna aoneke ngati ndani? Kukonda chilungamo kudzawapha. Mbendera ya chilungamo anthu ena kuwabwezera mavuto. Makampani, muzintchito zimene anthu amaudindo, mabwana safuna kuwuzidwa chilungamo cha mmene zinthu zikuyenera ziziyendera. Mu mpingo ndizo zosanena. Anthu okonda chilungamo amamva zowawa, anthu okonda chilungamo amazunzidwa, anthu okonda chilungamo amathyoledwa makosi, anthu okonda chilungamo amakwiriridwa kuti asatumphuke, chifukwa kutumphuka kwawo kuwaonetsa anthu ena ngati ndi anthu oyipa, anthu amene alibe kuthekera. Timaona kuti akhristu ena mwina akuzunzika, kumanidwa zinthu zabwino mu mpingo, osati chifukwa ndi anthu oyipa, koma chifukwa nthawi ina adawalangiza nkuwadzudzula adindo pa zamene mpingo ukuyenera kuyendera potsata malamulo a Mulungu. Pali atumiki ena, masisteri ena amene lero ali pa mavuto, ena adatulukamo mu sisterimu, osati chifukwa anali anthu olakwa, koma anthu adawasemera zinyawo chifukwa chokonda chilungamo. Mpingo mwathumu, madayosisimu, muzipanimu, muli ansembe amene lero akulira, ansembe amene lero akuvutika, amene akumanidwa zabwino, osati chifukwa ndi anthu amene alibe kuthekera, osati chifukwa ndi anthu amene ali olakwa, osati chifukwa ndi anthu opanda nzeru, osati ndi anthu amene alibe mphatso ya utumiki, amene salimbikira, ayi, koma mwina chifukwa nthawi ina adayimitsa mutu wawo kuti alankhule chilungamo china mwina kwa atsogoleri a mu mpingo, anadulidwa makosi, ndipo lero adakaphupha ndi moyo wawo, akuyesetsa kukhalabe moyo mwawo, koma akukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Anthu okonda chilungamo sakondedwa. Koma ngakhale zili chomwechi, ngakhale timayembekezera kuti tikamakonda chilungamo tidzakumana ndi zowawa, koma tonsefe ndi udindo wathu pongokhala akhristu, tikuyenera kukhala anthu oona mtima, anthu omabweretsa chilungamo pamalo. Anthu ena asamaponderezedwe, anthu ena asamadyerere zinthu zimene zili zokuti zipindulire wina aliyense, koma anthu ochepa okha aziziderera. Ifeyo ngati akhristu tili ndi udindo umenewu. Ifeyo ngati nzika za dziko lino, amene dziko lino ndi lathu, tili ndi udindo umenewu, ndipo palibe munthu amene akuyenera kutiletsa. Chifukwa lero anthu amene amadzudzula zinthu zimene zikuchitika, kandi mmakhoti, kandi mboma mmene, kandi zimene zikuchitika mzandale, ndi anthu amene saonedwa bwino, anthu amene amati akangoyankhula zinthu za mpingo, mwina atumiki ena amati amenewa ndi amatama, amafuna maudindo, afuna anthu awakonde, kodi afuna aoneke ngati ndani iwowa? Koma tizikhala anthu okonda chilungamo. Koma nthawi zina timaopa kulimba mtima chifukwa cha atsogoleri. Ndi nthawi zinanso ife anthu amene timakonda kukamba chilungamomve, tikapatsidwanso mwina mpata wokuti tikhale patsogolo titsogolere, timakhalanso anthu amene timakhala oyambiriranso kuwatsekereza ena kuti atiuze chilungamo. Koma tizidziwa kuti kuwuzana chilungamo kwabwino, chifukwa kumathandiza kuti zinthu zimene wina sanazione, mwina wina waziona, zinthu zimene wina sakuziona atayimirira, wina atha kuziona atakhala pasi. Ndi zimatithandiza kuti tikonze zinthu, tikonze dziko, tikonze mpingo, tikonze malo amene anthufe timakhala nkumagwira ntchito. Komabe tilimbe mtima, chifukwa tikapanda kulimba mtima zinthu sizingayende. Amatero pa Chingerezi kuti life sometimes is a fairy tale spun by people who are afraid to look at life in the eyes. Kuti nthawi zina moyo chimakhala chinthu chimene chimayendetsedwa ndi anthu ena amphamvu ndi atsogoleri amene safuna kuwuona moyo m'maso, chifukwa amaopa kuti aonamo chilungamo. Ndi anthu amene timakhala olimba mtima kuti tidziuona moyo m'maso, anthu amene wasasangalala nafe, amatifuna kuti tikhale anthu akhungu. Akaona wina akuyankhula chilungamo, Basi amathana nayenso, amati ameneyu akutisokoneza. Anthu omenyera ufulu timaona kuti sadyerera ufulu wawo, amadzadyerera ndi anthu ena ngakhale pamene iwo amwalira. Ndefe tiyeni ndithu tipitirize nkhondo yabwino, tisabwerere mbuyo, tisachite mantha. Tizidziwa kuti tsogolo anthu adzazindikira kuti tinachita ntchito yabwino, ngakhale nthawi zina titamwalira kumene, anthu ena adzazindikira za ntchito yabwino imene tinkayigwira. Tisaleke kuchita ntchito zabwino, tipitirize kuwamenyera ufulu anthu amene alibe liwu, tipitirize kuwayankhulira anthu amene sangathe kudzilankhulira pawokha. Zimene Paulo Woyera akutilimbitsanso mtima mawu oyamba chakuti tiyeni ndithu tivale zida za Ambuye kuti tilimbane ndi Satana, chifukwa ufumu umene tikumenyana nawo si ufumu wachibwana, ndi ufumu wakumidima, ufumu wa pa dziko lapansi, akuti angakhalenso wa mizimu yoyipa. Ndiye tiyeni tisagonje, tiyeni tisatope, tiyeni tisafowoke, tiyeni tisaope, tipitirize kumenya ntchito yabwino. Mu nkhondo imeneyi tisayiwale pemphero. Mulungu adzikhala nafe, adzititeteza ku zoyipa zonse. Amen.